بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة سامي إنجليش. النهاردة إن شاء الله هنستكمل الوحدة الثامنة للصف الثاني الثانوي هاي تك ترانسبورت. النهاردة إن شاء الله هنشرح التكست الموجودة سواء كانت listening أو reading في كتاب المعاصر صفحة 67. كايرو مترو نتورك اكسبانشن ورك، اللي هو الشغل، يعني شغل ايه؟ مترو القاهرة. we hope that all our passenger will enjoy using our new line. نتمنى لكل ركابنا الاستمتاع باستخدام خط جديد رقم 3. this expansion، هذا الخط أو هذا التوسع of the Cairo metro لهذا المترو adds 7 kilometers and 6 new station. قد أضاف 7 كيلومترات و6 محطات جديدة to our underground network لشبكة المترو اللي هي موجودة تحت الأرض، مترو الإنفاق. line 3 الخط رقم 3 will help people in the east of the city to get to work. هيساعد الناس ان هم يروحوا شغلهم faster and more easily، أسرع وكمان أسهل أو بسهولة، because it connects هليوبلس and the central station of عدلي منصور، لأنه بيربط ما بين هليوبلس وعدلي منصور. we expect that 1.5 million passenger، ومتوقعين إن 1.5 مليون من الركاب will use the new line this year، هيستخدموا الخط هذا العام. high tech systems، النظام اللي هو عالي الجودة أو النظام اللي بيستخدم التكنولوجيا ذو التقنية العالية يعني were used to build this 21st century public transport system. كان يعني معتاد ان هو او بيستخدم لبناء build this هذا النظام المواصلات العامة في القرن 21 and more expansion work is planned، وكمان في توسعات أكتر متخطط لها for the future للمستقبل by 2030، وبحلول 2030 we expect to have built 3 more new lines to bring the total number to 6. متوقعين ان احنا نبني 3 خطوط جديدة كمان أزيد عشان يبقى التوتال كله يوصل لغاية 6 خطوط جديدة. we are already building line 4، وبالفعل احنا عملنا line 4 and we will have completed it by 2024، وهنكمله في سنة 2024. line 4 will connect the east and west of Cairo. خط رقم 4 هيربط ما بين شرق وغرب القاهرة and make it easier for people، وهيبقى سهل بالنسبة للناس to travel around the city، ان هم يسافروا حول البلد however أو المدينة يعني، ولكن due to the expansion طبقا للتوسع on expansion احنا فين يا ولاد؟ however due to the expansion work on line 4 طبقا للتوسع في الخط رقم 4 some trains will be late، يعني بعض القطارات هتتأخر and we may have to close some station، وهنغلق بعض المحطات for short periods يعني أوقات كده قصيرة من الوقت of time. although we don't have a precise schedule، بالرغم ان احنا ما عندناش جدول دقيق for the building work لبناء online 5 لعمل البناء لخط 5 and 6 at the moment we expect to have started building line 5 by the end of the next year. ممكن نعمل أو نبدأ نبني الخط رقم 5 في نهاية هذه السنة. we would like to thank all Cairo metro passenger، عايزين نشكر كل ركاب المترو مترو القاهرة for your understanding لتفهمكم while the building work is taking place، بينما العمل أو الشغل شغال يعني أو البناء ده شغال. we hope that you will enjoy using the improved underground network، نتمنى ان انتوا تستمتعوا باستخدام هذه شبكة المترو الأنفاق المعدلة. بس طيب احنا عندنا كمان هنا تكست بعنوان public transport project for the future. public transport
project for the future. يعني مواصلات عامة، مشاريع مواصلات عامة للمستقبل زي ما انتم شايفين كده. public transport networks everywhere will improve a lot over the next 10 years. يعني شبكات للمواصلات العامة في كل مكان سوف تتحسن يعني 10 سنين اللي جايين. Here is a look at some of the biggest projects. أكبر مشاريع being planned around the world. هنشوف الأكبر مشاريع اللي هيتم عملها في العالم. In Cairo في القاهرة there are plans to create the first public transport connection from both a new administrative city and the 6th of October city to the greater Cairo area. يعني من المخطط ان هيبقى فيه كده مواصلات او مثلا مواصلات عامة وصلت رابط أو اتصال مواصلات عامة ما بين العاصمة الإدارية الجديدة و6 أكتوبر، مدينة 6 أكتوبر للقاهرة العظمى. ذا كايرو مونوريال يعني الخط الأحادي بتاع القاهرة will involve the construction. هيبقى يتضمن بناء of 2 monorail lines، بناء 2 خطوط سكة حديد بس أحادية which will take passengers 52 kilometer from new administrative city to East Cairo and 42 kilometer from 6th October city to the greater Cairo area. The lines will open in 2025. هيتفتح في سنة 2025. There are plans for the expansion of the Paris underground network in France. وكمان في خطط لتوسعة المترو، شبكة المترو في فرنسا using the latest technology. استخدام أحدث التكنولوجيا. The high tech line 18 will connect Orly airport to the suburb of Versailles. دي مدن في فرنسا، وسبرب يعني ضاحية. ماشي. 21st أو 21 kilometer of the 35 kilometer long line will be underground. It will open in 2030. By 2030 there are plans to build the longest tunnel in Australia's history. The 50 kilometer long tunnel النفق الجديد اللي هو طوله 50 كيلومتر will be part of the new Sydney Metro West underground system. The project involves 10,000 workers including engineers. بيتضمن ايه المهندسين. هذا المشروع بيشتمل على 10,000 عامل، ويتضمن أو يشتمل على المهندسين، يعني بما في ذلك المهندسين. In the north of Europe في شمال أوروبا Sweden is building a new train line along the coast of the country. السويد خطها جديد، هتبني خط جديد بامتداد الساحل للبلد. The 270 kilometer line will be finished in 2030. يعني الخط اللي هو طوله 270 كيلومتر هيخلص سنة 2030 and will carry more than 1.6 million passenger a year. وهيحمل حوالي 1.6 من مليون و600 يعني 600 ألف من الركاب في السنة. A speech about the future of public transport. الحديث عن مستقبل المواصلات العامة. I'd like to make the argument. أتمنى أن تكون المناقشة that we will have stopped driving cars in 50 years time. إن احنا نبطل سواقة العربيات في 50 سنة الجاية. That is because ده لأن there will be lots of inexpensive and environmentally friendly forms of public transport. عشان هيكون في وسائل مواصلات تطيق للبيئة وفي نفس الوقت مش غالية. Another significant point ونقطة تانية مهمة I'd like to make is that عايزة أقولها because roads will be safer. عشان الطرق هتبقى أكثر أمانا. There will be alternatives. هيبقى في بدائل to using trains and buses لاستخدام الأتوبيسات والقطارات. For example more people will walk and cycle. ناس كتير هتمشي أو تركب عجل. It's important to keep in mind. من المهم ان احنا نحط في اعتبارنا that these ways of traveling هذه الطرق للسفر will lead to a significant decrease. هتؤدي الى انخفاض مهم جدا in levels of pollution لمستويات التلوث. an email to the local governorate. ايميل للمحافظ المحلي. dear sir
or madam. I'm writing on behalf of myself. أنا بكتب بالنيابة عن نفسي and other student والطلبة الأخرى in my class at school. We would be very grateful. هنبقى شاكرين جدا if the governorate would consider organizing the expansion to our town's public transport network. نبقى شاكرين جدا لو المحافظ حط في اعتباره كده أو يعني فكر في ترتيب أو تنظيم امتداد شبكة المواصلات العامة في بلدنا. The current network الشبكة المحلية is not satisfactory مش مرضية because there are not enough buses لأن مفيش أتوبيسات كفاية to take children عشان تاخد الولاد to school early in the morning للمدرسة صباحا. I have done some research أنا عملت بعض الأبحاث أو بعض البحث يعني and some children arrive at school much earlier than they need to and the buses are very crowded. لقيت إن العيال بيروحوا المدرسة أكتر من يعني بدري أكتر من اللازم وكمان الأتوبيسات زحمة جدا. I would suggest that أنا بقترح the governorate office either provides more buses at the time when students travel to school or it changes the bus timetable so that the buses arrive at our school 20 or 30 minutes earlier. يعني أتمنى إن هما يعني إيه المحافظ يزود بعض الأتوبيسات بحيث إن العيال أو الطلبة يسافروا أو يروحوا مدرستهم أو يغيروا مواعيد الأتوبيس عشان الأتوبيس يوصل لمدرستنا يعني بدري 30 أو 20 دقيقة. I would be very happy to discuss this issue further. أتمنى إن هم يعني إيه يناقشوا هذا الموضوع at any time that we be confident بحيث إن هو يكون ملائم. Then we could discuss which solution would be possible. يعني نناقش كمان ايه هي الحلول اللي ممكن تبقى ممكنة في بلدنا. should you have any further question؟ هل عندك اي اسئلة about the public transport students need عن احتياجات الطلاب من ال public transport please respond to this email. لو سمحت رد على هذا الايميل. طبعا عشان هو ايميل فورمال فهو منتهي ب yours faithfully سارة عبد العزيز. join us to help your community. يعني التحق بينا عشان خاطر المجتمع بتاعك. we are a group of volunteers. احنا مجموعة متطوعين who are working on behalf of the local government. بنشتغل بالنيابة عن الحكومة المحلية and we help out with يعني احنا بننتقل للمساعدة يعني احنا بنساعد local issue اللي هي موضوعات المحلية. would you consider working with us؟ بتفكر تشتغل معنا. our current project is improving the local playground. أول مشروع لينا إن احنا لازم نحسن الملاعب المحلية. these are great places for local families. الملاعب ديت أماكن جميلة جدا للعائلات but some of the equipment لكن بعض المعدات is not satisfactory مش مرضية. our volunteers are working hard. يعني بعض المتطوعين بيشتغلوا كويس قوي to make sure that all the playground equipment is safe عشان يضمنوا ان كل المعدات اللي موجودة في الملعب آمنة and fun to use for children for all ages. وكمان يعني تعتبر متعة للأطفال في كل الأعمار. we will be at the town hall. هنبقى في الصالة هنبقى في القاعة بتاعة البلد all day on Tuesday 6 طول اليوم في يوم الثلاثاء 6 من جولاي. so come and join us at a time that is a confident. خلاص طيب talk show host. so this evening اللي هو المضيف بتاع التوك شو. so this evening هذا المساء I'd like to welcome our two guests. أنا مبسوطة إن أنا يعني بحيي الضيفين بتوعي. we have كريمة معانا كريمة who works for an organization اللي بتشتغل من أجل منظمة that wants us to use public transport more often اللي عايزانا نشتغل أو نستخدم
المواصلات العامة. and we all have نادية، وكمان معانا نادية who works for a company، تشتغل في شركة that makes electric cars، اللي بتعمل العربيات الكهربائية. كريمة maybe you could start the conversation. كريمة انت ممكن تبدأي المحادثة. why do you think more people will have decided to use public transport in 20 years time؟ ليه تعتقد يا كريمة ان ناس كتير هتقرر ان هي تستخدم المواصلات العامة في 20 سنة الجاية؟ كريمة بترد well I think the answer is quite clear. أعتقد إن الإجابة واضحة because the dangerous gases that cars produce are bad for the environment. عشان العوادم اللي بتطلعها السيارات مضرة للبيئة. by the 2040s، بحلول عام 2040 أو في الأربعينات بتاعت الألفية الجديدة اللي احنا فيها. everybody كل واحد will have realized that هيعتقد هيدرك أن that and they decided to do something. هيدرك ان احنا لازم نعمل شيء جديد بالتأكيد. نادية I'm sorry أنا أسفة but that isn't true for all cars of all cars. ده مش طبيعي لكل العربيات. the electric cars العربيات الكهربائية that we make don't produce any gases، اللي احنا بنعملها ما بتطلعش أي غازات. that damage the environment، اللي بتدمر البيئة. they are very environmentally friendly، ده هي صديقة للبيئة. experts believe that by 2030، الخبراء بيعتقدوا ان هو بحلول عام 2030 will have bought an electric vehicle، هيبقى في مركبة كهربائية. كريمة بتقول I'm not so sure about that. نادية أنا مش متأكدة من كلامك ده يا نادية. do you really think all drivers will have changed the type of vehicle they drive in less than 10 years؟ أعتقد ان كل السواقين هيغيروا نوع المركبة اللي بيركبوها في أقل من 10 سنين. I think that by 2050 the price of electric cars won't have gone down so much that everyone can buy it. أعتقد إن بحلول عام 2050 يعني أسعار العربيات الكهربائية مش هتبقى منخفضة كتير، عشان كل واحد يعني won't have gone down so much، مش هتبقى منخفضة قوي يعني that everyone can buy it، يعني ممكن المفروض كل واحد يشتريها. توك شو هوست can I just say something here؟ ممكن أقول حاجة هنا. by 2030 في بحلول عام 2030 the types of transport available to us will have changed completely. يعني أنواع النقل المتاحة بالنسبة لنا هتبقى متغيرة كليا. don't you think أليس كذلك؟ perhaps we will have flying vehicles، ممكن يبقى عندنا مركبات طائرة، مركبات instead of driving on the roads، يعني بدل من ان احنا نسوق على الطرق. and if we do still have cars، ولو احنا هنستمر في ان احنا يبقى عندنا عربيات we don't drive them ourselves، مش هنسوقها بنفسنا because we'll have both driverless cars، هيبقى معانا عربيات اللي هي من غير سواق. what would you say to that؟ whatever happens، زي ما يحصل in the future، مهما يحدث في المستقبل in 10 years، في العشر سنين we won't have given up on driving our own vehicles، مش هنستسلم أو مش هنقلع عن استخدامنا أو سواقتنا لعربياتنا. so let's make sure those vehicles are environmentally friendly، ولكن اتأكد إن هي يعني صديقة للبيئة. كريمة، طب بيقول كريمة دي طريقة استفهامية، طب وكريمة رأيها ايه يعني؟ well I think people will still want to travel in the future. اعتقد ان الناس يعني هتعوز برضو ان هي تسافر في المستقبل of course but everyone، لكن كل واحد have realized that، هيدرك protecting the environment، حماية البيئة is the most important thing، هي أهم حاجة and choose public transport instead، واختيار المواصلات العامة بدلا من ذلك. طيب ندخل على التكست اللي بعديها. بريزنتر بيقول ايه؟ I am here today to talk to you about cars and tell you why we will not have stopped driving them by 2050. انا هنا هقول لكم ليه مش هنبطل سواقة العربيات بحلول عام 2050. The first argument، أول مناقشة أو أول جدال I would like to make، عايز أعمله and something we should never forget، والحاجة اللي ما نقدرش ننساها is that cars are everywhere، إن العربيات في كل مكان. just look around، بص كده حواليك
most people drive their cars every day. كل الناس بيسوق عربيتهم كل يوم. it's hard perhaps impossible to imagine. انه صعب، لا ربما يكون مستحيل ان انت تتخيل that people will have changed the way they travel so much that by 2050. ان انت تتخيل ان ممكن الناس تغير طريقة سفرها او تنقلها من مكان لمكان بحلول عام 2050. nobody will be driving. مفيش ولا واحد هيسوق. another very significant point ونقطة تانية مهمة that I'd like to make is that عايز أعملها it's hard to imagine a good alternative to the car at the moment. صعب جدا إن تتخيل إن في بديل للعربيات في هذه اللحظة. some people have suggested that. بعض الناس بتقترح we will have started using flying vehicles by 2030 إن إحنا هنستخدم العربيات الطائرة أو مركبات الطائرة but I doubt that. ولكن أشك. alternatives to the car بدائل العربية are usually too expensive. هتبقى غالية قوي. too dangerous. خطيرة جدا. and many of them وبعضهم might also damage the environment in the same way. يعني بعضهم هيدمر البيئة برضو بنفس الطريقة in the same way that some cars too. It's important to keep in mind. مهم قوي ان احنا نحط في بالنا واعتبارنا كده that more and more of the cars that we're making today are environmentally friendly. كثير من العربيات اكتر واكتر يعني بنصنعها الايام دي المفروض تبقى environmentally friendly صديقة للبيئة. just look at the popularity of electric cars. طب بص كده على شعبية او شهرة electric cars. they don't damage the environment. ما بيلوثوش البيئة when we drive them لما بنسوقها. and so we can expect that in a few years time في السنين الجاية they will have become even more popular. هتبقى مشهورة قوي. طيب هدى وانجي بيتكلموا. هدى بتقول لها which is the best way to travel. ايه احسن طريقة ان احنا نسافر بيها. قالت لها I think the answer is quite clear. اعتقد ان الاجابة واضحة. flying الطيران. I'm sorry but that isn't true. ولكن ده مش حقيقي. flying causes a lot of pollution. يعني السفر الطيران بيسبب تلوث كتير. قالت لها I'm not so sure about that. مش متأكدة من كده. modern planes يعني الطيارات الحديثة don't cause much pollution because قالت لها لسه ما كملتش كلامها. قالت لها can I just say something here. ممكن أقول لك حاجة هنا. planes create more than 10 times the pollution of a train. الطيارة بتسبب تلوث 10 مرات أكتر من القطر. لا yes but it's much more expensive to build railway lines. من الصعب ان احنا نعمل سكة حديد خط سكة حديد than airport. يعني أكتر من ان احنا نعمل مطار. what would you say to that. هتقولي ايه ده. طيب كده التكست بتاعت يونت 8 هاي تك ترانسبورت لسنة تانية ثانوي خلصت. تكست listening وتكست reading. الفيديو القادم ان شاء الله هيتكلم عن الجراماتيكال هندس اللي هي الجرامر الموجود. طبعا هو مش كله. انا هخلي الحصة الجاية للجرامر دوت والاسئلة اللي وراه، والحصة اللي بعديها ان شاء الله هنتكلم عن المستقبل التام ونحل برضو الأسئلة اللي وراه بإذن الله. يا رب تكون الحلقة مفيدة بالنسبة لك. شير لأصحابك، وكمان ما تنساش لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس. كانت معكم سوسن سامي من قناة سوسن سامي انجلش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.